Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Monggo saderengipun ngaos sareng-sareng hadiah Fatihah dumateng musannaf kitab menika dhateng guru-guru kula pirsani. Ila hadrati musannaf kitab yakni Asy-Syaikh Muhammad Ali As-Sabuni wa ila hadrati Al-Habib Najib bin Tuha Asgar wa ila hadrati Syekh Nawar bin Syekh Muhammad Taifur Mawardi wa ila hadrati Muhammad bin Ali Al-Maliki Hasani bi anna yang fa'ana bi ulumihim fi darin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo dipun wangsuli malih ngaosipun Al-Fatihah napa secara tajwid. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun membahas tentang tafsir niki Syekh Ali As-Sabuni membahas tentang lughah utawi kata-kata sulit yang ada di dalam Al-Fatihah utawi kata-kata sing perlu dipun jelasaken secara bahasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah as-sana'u bil jamili ala jihati ta'zimi wa tabjili makrunan bil mahabbati wa huwa naqidud dami wa amu minasyukri li'anna syukra yakunu muqabilan ni'mati bi khilafil hamdi. Alhamdulillah niku nek cara Jawa utawi sekabehane puji. Menawi cara Arab keteranganipun nggih menika pujian niku adalah pengalem ingkang sae, nggih menika arahipun mengagungkan utawi ngurmati yang disertai dengan mahabbah atau rasa cinta kepada yang kita puji, dan niki termasuk lawan kata daripada dzam. Dzam niku mencela. Di pujian niku lawan katanya celaan. Dan maknanya lebih umum daripada syukur. Karena syukur itu lawan katanya, kalau syukur niku adalah karena mendapatkan nikmat. Berbeda dengan hamdi. Hamdi niku artosipun ngalem dengan tujuan mengagungkan dengan rasa cinta. Allah ismun alamun lidzati al-muqaddasati la yusyarikuhu fihi ghairuhu. Allah niku isim alam, arti nama yang alami bagi zat yang disucikan, yang tidak ada yang menyekutukannya selain Allah wallahu. Hadzal ismu Allah akbaru asma'i subhanahu wa ta'ala wa ajma'uha wa huwa ismun
lil mawjudil haqqi al jami li sifatil ilahiyati al man'udi bi nu'udir rububiyyati al mufradi bil wujudil haqiqi la ilaha illahu subhanahu. Allah niki termasuk salah satu nama Allah Ta'ala yang paling agung. Jadi nama bagi zat yang maujud, yang ada, yang hak disembah, yang mempunyai sifat ketuhanan dan sifat rububiyah, kepangeranan. Terus kata-kata Rob niku nek cara Jawane pangeran. Pangeran, benten kalih pangeran. Pangerannya Diponegoro. Nek pangeran niku Gusti Allah niku, Tuhan nek bahasa Indonesia ini Tuhan. Kenapa Tuhan disebut dengan kata-kata Rob? Ar-Robbu mustaqun minat tarbiyah. Kata-kata Rob ini terbentuk dari kata tarbiyah. Tarbiyah ini kan pendidikan. Tentang fakultas tarbiyah, di fakultas pendidikan. Kenapa Allah Ta'ala dikatakan Rob? Wahya islahu syu'unil khairi wa ri'ayati amrihi. Qala al-Harawi yuqalu liman qama bi islahi syai'in wa itmamihi qad rabbahu wa minhu ar-rabbaniyun liqiyamihim bil kutub. Wa rabbu yutlaqu ala iddati ma'anin wahya al-malik wal muslih wal ma'bud was sayyid al-muta'. Nah, kata-kata Rabb niki utawi tarbiyah niku artosipun adalah dikatakan bagi orang yang memperbaiki sesuatu dan menyempurnakannya. Ati Gusti Allah niki nek cara Jawa niku sing itik-itik sing upakara awake dhewe. Maka Allah niku dikatakan Rabb, Tuhan, karena Allah Ta'ala adalah zat yang ngopeni sedaya makhlukipun. Nah, pramila nek guru niku fakultas pendidikan kan mendidik loh, guru ya. Namanya tarbiyah, mengadakan pendidikan. Terus teng Al-Qur'an niku ada kata-kata robbaniyun. Robbaniyun niku adalah orang-orang yang memperdalam kitab Taurat kalih Injil. Robbaniyun. Nanti antan sering jenengan mungkin mireng generasi robbani, generasi pendidik, orang-orang yang selalu memperhatikan atau mempelajari kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Nah, kata-kata Rob niki kuatah sangat artosipun. Maknane kathah antawisipun nggih menika Al-Malik, zat yang merajai, memiliki. Muslih, zat ingkang memperbaiki. Al-Ma'bud, zat ingkang dipun sembah. Wonten hadis dipun ngendikaken menawi tunggu ya Rabb ngaten. Kata-kata pakai ya Rabb niku insyaallah Allah taala mengabulkan doa kita. Pramila teng donga-donga niku kathah ngangge Rabb to. Rabbi firli warhamni, kata-kata Rabb ngaten niku. Lajeng Ar-Rahman kalih Ar-Rahim sifatani mustaqotani minar rahmah. Waqat ru'ya fi kulli man. Ar-Rahman Ar-Rahim makna lam yura fil akhir farrahmanu bimana adimir rahmatin li'anna fa'lana sihatun mubalaghatun fi kathrati syai' wa 'azamatihi wa la yalzamu minhu ad-dawam ka khutbani wa sukran. Kata-kata Rahman Ar-Rahim niku sebetulnya dua sifat yang terbentuk dari satu kata, yaitu rahmat. Dari Rahman Rahim dari kata rahmah. Rahmah bahasa Indonesia ini rahmat, rahmat. Rahmatnya artinya welas asih. Tapi nek diikutkan wazan fa'lana dadi rahmana niku mempunyai arti sifat welase Gusti Allah ingkang agung yang menyeluruh tetapi tidak kekal, tidak selamanya. Kados dene wazan rahmana niku khutbana. Khutbana artinya wong sing jengkelan, ngamukan ngoten. Kan mboten selama hidup wonge yo ngamuk terus ngoten to. Kala-kala ya ora ngamuk. Sukrona ke wonge mendeman, tukang mendem. Kan mboten yo selama hidup dia mabuk terus kan mboten. Enten kala-kala pas sadar ya enten. Pramila sifat Ar-Rahman niku diterjemahkan sebagai sifat belas kasihannya Allah Ta'ala yang menyeluruh terhadap semua makhluk. Pramila nek Rahman terjemahan bahasa Indonesia napa? Pengasih. Sedaya dikasih, sing iman nggih dikasih, sing boten iman nggih dikasih, sing salat nggih dikasih, sing boten salat nggih dikasih niku. Niku sifat Rahman. Lah bukti sifat Rahman teng donya niki kata-kata sing sugih malah boten wong Islam. Ora Islam malah sugih-sugih. Karena apa niku istidraj, karena surga mereka hanya di dunia.
Ati dateng Gusti Allah dipol-pole mau urip nang donya. Kanten mangke nek pun meninggal teng kubur nggih disiksa, teng akhirat nggih dilebeti neraka. Tiang-tiang napa sing sak liyane Islam. Lajeng menawi ikut wazan fa'ilun niku kedua-duanya sifat mubalaghah atau lafal yang disangatkan. Warrahim bi mana daimur rahmati li anasi khota fa'ilin tusta'malu fi sifatid daimati kagarim wa dharif fa kana ukila ala adhimir rahmah ad-daimil ihsan. Nek rahim niku mempunyai makna daim atau kekal. Sifat walase Gusti Allah kang langgeng. Artinya enten sifat mubalaghah ngikuti wazan niku pola fa'ilun niku digunakan untuk sifat-sifat yang kekal seperti Allah taala Maha Karimun. Fa'ilun karimun berarti Maha mulia. Gusti Allah kan mulia terus, ra mungkin Gusti Allah kok mboten mulia. Niku contohnya Karimun, Rahimun, Azimun. Jadi dalam bahasa Arab itu juga ada, kalau dalam bahasa Inggris yang lain-lain yang pernah belajar ada degrees komparasi toh. Degrees comparison itu kan ada more, ada most, ada lebih, ada paling. Nah, nek lebih niku isim tafdil namine. Tapi nek sing paling namine sifat mubalaghah nek basa Indonesia tingkat superlatif ke paling. Nah, niku dalam bahasa Arab niku menggunakan wazan. Nek bahasa Indonesia kan ditambahi paling gede banget. Nek bahasa Arab mboten ngeten niku, hanya diotak-atik, digeser-geser napa kalimate. Lah sing jenenge ilmu sharaf niku. Pramila jenengan pengen belajar nahwu sharaf sing rada detail monggo. Monggo ne putra-putra enten badhe ngaji teng mriki monggo. Monggo Pak Lurah niki Pak. Ya. Iki ndak ini. Salah jenipun kata-kata napa ad-din. Ad-din niku diterjemahkan sebagai napa niki? Malik Yaumiddin. Kang ngeratoni dina pembalasan. Jadi dinding mriki mboten bermakna agama, tapi dinding mriki bermakna al-jaza. Kados teng hadis kama tadinu tudan, kaya oleh sira iku nglakoni mongko sira iku den bales. Kama taf'alu tujza. Ya, itu kata-kata din ya, bisa bermakna agama, bisa bermakna teng mriki balasan. Salah jenipun enten kata-kata na'budu qala az-Zamakhsyari al-ibad aqsa ghayatul khudu' wa tadlil. Al-ibadah na'budu kami menyembah, utawi ibadah itu merupakan pol-pole kato-katoke tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kata-kata as-sirat bermakna at-thariq. At-thariq wa asluhu bisin minal istirat bermakna ibtila karena at-thariq yabtaliu as-salik. Jadi kata-kata sirat niku aslinya angge sin dari kata istirat. Istirat. Wong Arab nek sin didedeke kangelan ring ngucapake sin kalih ta ya dadi sod, dadi as-sirat. Asline istirat. Kayak mustalah ini istolaha. Lah kata-kata istirat ini bermakna itila utawi napa jenenge ngelek, memakan. Karena jalan itu memakan orang yang berjalan di atasnya. Makanya enten dalan jenengan mlaku teng dalan itu seakan-akan ditelan oleh jalannya. Makanya kata-kata sirat niku makna aslinya adalah menelan. Pramila terjemahannya dadine napa? Jalan sirat. Niki kata-kata yang ada di dalam surat Al-Fatihah. Kemudian ada kata-kata al-mustaqim. Niku bermakna la iwaja fihi. Tidak bengkok, artinya lurus. Kemudian kata-kata amin bermakna istajib du'ana wa hiya laisat minal Qur'anil Karim ijma'an. Jadi amin niku bukan termasuk Al-Qur'an.
Kata-kata amin ngeten niki asline sampun wonten ing kitab Injil Taurat. Jadi bahasa Ibrani yang diarabkan. Artinya amin, artinya istajib doa anak, kabulkanlah doa kami. Pramila wong Kristen barang nang gereja amin ngono lho. Amin ngeten. Amin artinya istajib doa anak. Nek amin artinya security, wong sing ngamanake, pengaman. Kalau amin, al-amin adalah orang yang amanah. Kata Kanjeng Nabi niku al-amin, orang yang bisa dipercaya. Beda panjang pendek artinya benten pramila nek mas Quran ini kedah. Bener panjang pendek artinya benten sedaya. Amin, kabulkanlah doa kami. Amin artinya orang yang bisa dipercaya, yang amanah. Tapi mboten sah jenengan napa niku cok enten sing kiriman nek nulis amin sing bener ane loro ini loro enggak perlu. Karena apa? Bahasa-bahasa yang sudah ditransliterasi ke dalam bahasa Indonesia itu enggak usah diubah-ubah. Jadi jenengan buka kamus besar bahasa Indonesia, amin nggih artinya kabulkanlah doa kami. Orang cok ane loro ini loro mboten. Karena sudah familiar di telinga kita, ngoten. Nek pengen beda nggih kudu nganggo tulisan Arab. Nek tulisan Arab maknanya beda-beda. Terkadang enten sing cok bahas-bahas ngeten niku, dia belum paham tentang aturan transliterasi dalam bahasa Arab dalam bahasa Indonesia. Jadi bahasa Arab niku enten sing pun masuk bahasa Indonesia, enten sing dereng. Kalau yang belum itu bisa dicek di kamus besar bahasa Indonesia. Nanti alhamdulillah subhanallah niku pun masuk bahasa Indonesia nih. Teng kamus enten. Itu nggak perlu ditransliterasi yuk anit loro, bukan perlu. Kecuali bahasa Arab yang tidak ada dalam kamus, nah itu perlu diubah. Enten aturan ini. Bismillahirrahmanirrahim. At-tafsir. Allamana al-bari jalla wa ala kaifa yanbahi an nahmadahu wa nuqaddisahu wa nuthanna alaihi bima huwa ahluhu faqala alhamdulillahirabbil alamin. Aikulu ya ibadi idza aradtum syukri wa thana'i alhamdulillah ushkuruni ala ihsani wa jamili ilaikum fa ana Allahu dzul azamati wal majdi was su'dati al mutafarridi bil khalqi wal ijadi rabbil insi wal jinni wal malaikati wa rabbis samawati wal ardina fathana'u wa syukru lillahi rabbil alamin tuna ma yu'badu min dunihi. Terus alhamdulillahirabbil alamin menawi cara Jawa utawi sakabehing puji iku lillahi kadue Allah rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh. Artosipun pripun? Artosipun nggih menika Allah taala niku ngajari dumateng kula ben sami bagaimana kita itu seyogyanya memuji kepada Allah taala. Yang mana Allah taala itu adalah zat yang berhak untuk dipuji. Maka kita carane muji sampun diajari Gusti Allah nggih menika membaca alhamdulillahirabbil alamin. Artinya apa? Ucapkanlah wahai hamba-hambaku ketika kalian ingin bersyukur, menghendaki bersyukur kepadaku, memujiku, maka ucapkanlah alhamdulillah. Artinya bersyukurlah kepadaku atas kebaikanku dan kebaikanku kepada kalian karena aku adalah Allah yang mempunyai keagungan, yang menyendiri di dalam menciptakan makhluk, dan aku adalah Tuhannya manusia, Tuhannya jin, Tuhannya malaikat, Tuhannya langit dan bumi, dan pujian dan syukur itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Menawi wacara kitab-kitab rumiyin guru-guru kula anggenipun nerangaken puji ana papat. Tapi puji niku enten papat, nek sing pernah mondok mesti dijelaske niku. Puji niku enten sekawan. Pertama napa? Al-Qadim alal Qadim. Pujiane Allah terhadap Allah. Contohnya napa? Nggih teng Quran iki kan sing ngendika Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Allah sing ngendika Allah Maha Pemurah, Maha Penyayang. Dia Allah memuji terhadap dirinya. Nek makhluk mboten angsal ngalem awake dhewe, tapi nek Gusti Allah angsal. Terus Qadim alal Qudus,
pujiannya Allah terhadap qadim niku yang dahulu, kudus niku anyar. Pujiannya Allah terhadap makhluk. Nah, contohnya napa? Allah taala muji datang Kanjeng Nabi di Quranan kathah to. Wa innaka la'ala hulukin adzim. Terus innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, kathah sangat pujian Allah terhadap Kanjeng Nabi. Salajengipun hudus 'alal qadim, pujian makhluk terhadap Allah. Contohnya awak dhewe maos Fatihah. Kita memuji kepada Allah, membaca Asmaul Husna. Dan itu pujian kita terhadap Allah. Kemudian hudus 'alal hudus, yang baru terhadap yang baru, atau makhluk terhadap makhluk. Contohnya napa? Awak dhewe maos sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu makhluk kepada makhluk. Utawa jenengan muji datang sedereke, datang bapake, datang sinten lah. Biasanya bocah niku nek pengen njaluk duit wong tuane dalem to. Nek ben dikeki ya muji. Begitu juga kita kepada Allah akan minta kepada Allah, diperintahkan memuji dulu. Niku puji ada 4. Qadim alal qadim, qadim alal hudus, hudus alal hudus, terus hudus alal qadim. Ar-Rahmanir Rahim, alladzi wasi'at rahmatuhu kulla syai' wa amma fadluhu jami'al anam bima an'ama ala ibadihi minal khalqi wa rizqi wal hidayati ila sa'adatid darain fa huwa ar-rabbu al-jalilu 'azimur rahmati daimul ihsani. Ar-Rahmanir Rahim nggih menika zat yang luas rahmatnya kepada segala sesuatu dan menyeluruh anugerahnya kepada semua manusia. Dengan apa yang Allah berikan nikmat kepada hamba-hambanya dari makhluk, diantaranya adalah rezeki, hidayah, keselamatan dunia dan akhirat. Itu yang dimaksud rahmatnya Allah kepada seluruh makhluk. Menawi tafsir sanesipun, Ar-Rahman itu Maha Pengasih, Ar-Rahim Maha Penyayang. Ar-Rahman nek cara kitab Jawa riyen menawi Mbah Kiai nerjemahake, bismillahi kelawan nyebut asmane Allah subhanahu Allah, Ar-Rahmani kang paring rahmat kang gede-gede ing dalem napa donya lan akhirat, sifate Allah Ar-Rahimi kang paring rahmat kang lembut-lembut ing dalem akhirat bloko. Jadi kalau aturaken, jadi orang-orang yang taat ataupun tidak semuanya dapat Rahman. Tapi kalau Rahim khusus kepada orang Islam nanti di akhirat. Di Rahim penyayang. Nek pengasih niku mesti penyayang, tapi nek penyayang belum napa kuali. Nek penyayang niku mesti mengasihi, tapi nek sing disayang itu khusus orang-orang yang taat saja. Terus Allah Ta'ala Maliki Yaumiddin, ay huwa subhanahu al-maliku lil jazai wal hisabi, al-mutasarrifu fi yaumiddini tasarrufil maliki fi mulkihi. Maliki Yaumiddin, yang merajai hari pembalasan. Nanti kalau Malik sing mboten nganggo alif artinya rojo. Nanti surat An-Nas niku mboten nganggo alif. Malikin nas, rojone menungso. Tapi nek Fatihah Maliki Yaumiddin, itu maknanya lebih luas Malik daripada Malik. Karena nek rojo itu mesti ana rojo sak dhuwure meneh. Tapi nek Maliki yang menguasai hanya satu, tunggal, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kalau menika Maliki Yaumiddin, Allah Subhanahu wa taala Al-Malik yang menguasai lil jaza, ketika manusia nanti diberikan balasan dan hisab, ya. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzilillah. Wonten ayat sanes dipun ceritakan pada hari tidak ada seorang pun yang menguasai bagi dirinya sedikit pun, dan pada waktu itu segala urusan adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Pramila nek teng Anas kan Malikin nas, Tuhannya manusia. Padahal Allah niku nggih bisa Tuhan jin, Tuhan malaikat, Tuhan makhluk yang lain. Tetapi nek teng Maliki Yaumiddin, nanti ketika hari dihisab niku semua harus tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya yang
menjadi raja pada saat itu, pada hari pembalasan hanya Allah Subhanahu wa taala. Pramila teng mriki pakai kata-kata isim fa'il, maliki yaumiddin. Nek raja niku bahasa Arabe Malik. Malikul Fahad, Raja Fat contohnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nakhussuka ya Allah bil ibadah wa nakhussuka bi talabil i'anah. Fala na'budu ahadan siwaka. Laka wahdaka nadhullu wa nakhdu'u wa nastakinu wa nakhshu'u. Wa iyyaka rabbana nasta'inu ala ta'atika wa mardatika. Fa innakal mustahaqqu likulli ijlalin wa ta'dimin wa la yamliku al-qudrata ala aunina ahadun siwaka. Iyyaka dumateng panjenengan kula nyembah, wa iyyaka lan namung dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan. Terus niki menawi jenengan maos Fatihah niku yae kedas tasdid. Dadi ngatos-ngatos niku. Nek ngoten kitab Sulam napa kitab Safinah niku termasuk wajib hukume mura'atu tasdidatiha. Menjaga tasdidnya Fatihah niku hukume wajib. Ya, cara kitab Safinah dan menjaga tasdidnya tahiyat. Pramila napa? Mboten sah seorang makmum yang dia itu bisa baca Al-Qur'an sementara yang jadi imam itu orang yang umi. Umi niku buta huruf. Walaupun iso apal Fatihah tapi buta huruf, dia jadi imam sing makmum niku mboten sah. Tapi nek padha-padha buta huruf kabeh ya sah. Nek sing makmum iki luwih ngalim enggak sah. Nek cara fikih ngoten niku. Pramila mamane enten imam salat niku ya kana butuh iya kana stain enggak pakai tasdid. Itu nek makmume sing ngerti fasih bacaane nggo tasdid itu enggak sah jadi makmum. Pramila kedah bener iya kana butuh wa iya kana stain. Ye niku double ya double. Yang ketika Habib Alwi iya kan niku nek tanpa tasdid artinya kendang. Masuk kendangmu gitu kan. Karo Gusti Allah muni kendang mboten patut. Kendangmu kami menyembah. Cara Habib Alwi. Pramila kedah leres iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di artosipun nakhussuka kami mengkhususkan kepada Engkau ya Allah untuk ibadah dan kami mengkhususkan kepada Engkau yaitu mencari pertolongan. Maka tidak kami ini menyembah kecuali hanya kepada Engkau, hanya Engkau saja kami tunduk dan kami khusyuk kepada Engkau dan kepada Engkau Tuhan kami mohon pertolongan yaitu agar bisa taat kepada Engkau dan mendapatkan ridhonya Engkau dan Engkaulah zat yang berhak untuk diagungkan. Wala yamliku al-qudrata, enggak ada yang mempunyai kekuasaan atas memberikan pertolongan kepada kami seorang pun kecuali Engkau. Itu makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi dari alhamdulillah dumugi iyyaka niki termasuk pengakuan sedaya, termasuk kita memuji terhadap Allah taala. Ngaten salat niku secara bahasa napa? Salat. As-salatu bimakna doa. Di salat niku cara bahasa artinya donga. Pramila donga dumateng Kanjeng Nabi jenenge sholawat, artinya doa-doa. Nek cara fikih perkataan perbuatan diawali takbir diakhiri salam dengan syarat rukun tertentu ini cara fikih nih. Tapi nek cara bahasa sholat itu artinya doa. Lah karena sholat itu artinya doa maka yang wajib dibaca dalam sholat adalah surat Al-Fatihah, yang mana surat Al-Fatihah itu Allah Ta'ala ngajari dumateng kawulane carane ndonga dateng Gusti Allah. Carane pripun? Ya carane kalau mau memuji dulu, setelah memuji baru meminta. Jadi cah cilik ini kok pengen dikai duit bapake, sregep riyen, ngalem riyen. Biar ngalem mamane karo bapake boso, mesake to anake kei duit. Datang Gusti Allah ngeten memuji dulu. Baru minta. Mintanya di mana? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ihdina mugi panjenengan nuduhaken kita as-sirata ing dalan al-mustaqimah kang jejeg. Aidulluna wa arsyadana ya Rabbi ila tariqika al-haqqi wa dinika al-mustaqim.
wa tsabbitna 'alal Islam alladzi ba'atsta bihi anbiya'aka wa rusulaka wa arsalta bihi khatamal mursalin wa ja'alna mimman salaka tariqal muqarrabin. Artosipun ihdinas siratal mustaqim secara tafsir nggih menika tunjukkan kami, berilah hidayah kami wahai Tuhanku kepada jalanmu yang benar dan agamamu yang lurus nggih menika Islam. Tetapkanlah kami atas agama Islam yang dengan Islam tadi engkau telah mengutus kepada para nabi-nabimu dan utusanmu. Jadi semua nabi itu agamanya Islam. Mboten juk dumeh Nabi Isa, juk Kristen, Nabi Musa, juk Yahudi mboten. Jadi semua nabi itu adalah Islam. Yang membuat seperti itu adalah umatnya sendiri. Jadi semua nabi dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad semuanya adalah Islam. Wa arsalta, dan Allah Ta'ala telah mengutus dengan Islam tersebut kepada khotamil mursalin, orang yang menjadi akhir daripada para utusan, dia menikah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan jadikanlah kami dari orang yang mengikuti jalannya orang-orang yang muqarrabin, jalannya orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Berarti siratal mustaqim niku maksudnya Islam. Tunjukkanlah kami jalannya para nabi, para ulama, para orang-orang yang soleh, orang-orang yang dekat kepada Allah. Lah pramila orang-orang yang nambah dalan ini jenenge ngikuti tarekah. Dadi nek sing biat-biat tarekah ngoten niku tarekah di dalam masalah ibadah. Dadi keranten tiang-tiang awam niku terkadang anggenipun wiridan niku mboten saged istiqomah. Terus nderek tarekah niku diarahi. Makane guru tarekah jenenge mursyid ngoten. Nek tarekah cah santri-santri cah nom-nom ngoten niki tarekah ngaji. Karena tarekah itu kan cara untuk mendekatkan diri kepada Allah. Cicik nom-nom ngaji sing mempeng niku jenenge tarekah santri. Nah, tarekah santri nggih di antarane nek ngikuti guru-gurunya ya banyak sekali. Enten tarekah maos-maos. Dene cara guru kula niku nek tarekah yang sepuh-sepuh niku macane ampun kathah-kathah. Dadi kados tarekah niku kan maose mboten angel-angel. Allah. Tapi nek sing cah nom-nom niki apike tarekah sing rada bacaane sing rada dawa-dawa. Maca hizib, maca Ratibul Atos, Ratibul Hadan, maca hizib-hizib ngoten niku tarekah cah nom-nom niku. Salajengipun siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan lurus itu jalannya siapa? Jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat atas mereka. Ai tariqu man tafaddalat 'alaihim bil judi wal in'ami minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jalan yang Engkau beri nikmat itu adalah jalan orang-orang yang telah diberi anugerah oleh Allah Ta'ala dengan penuh kenikmatan. Di antaranya jalannya para nabi, jalannya orang-orang yang siddiq, orang yang benar, yang lurus, jalannya orang-orang yang mati syahid, syuhada, jalannya orang-orang yang soleh, dan mereka itu adalah sebaik-baik teman. Pramila menawi napa wonten donga tarawih. Donga tarawih niku wonten kitab Al-Barzanji enten to. Panang jenenge dewa apa niku? Dewa kamilin istilahnya, dewa kamilin. Jadi ya Allah masukkanlah kepada surgamu wa minal jannati dakhilin ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Doanya, ya Allah masukkanlah kami ke surgamu bersama para nabi, bersama orang yang siddiq, bersama orang yang mati syahid, orang-orang yang soleh, dan mereka itu sebaik-baik teman. Jadi alhamdulillah jenengan rawuh yang mriki niku termasuk gadhe kanca ingkang sae. Allahumma amin. Termasuk napa niku enten pepatah bahasa Arab mengatakan man jalas janas. Barang siapa menjadi teman duduk maka dia menjadi berjenis. Nek peribahasa Jawa sing sapa wonge cedak kebo bupak ngono lho. Nah, kebo niku nek tok tengok lendut to. Jenengan cedak-cedak nggih malah kena lendute. Nek mamane kita duduk dalam satu majelis maka nanti menjadi berjenis.
Pamane sing dereng saged ngaos mangke saged ngaos. Pamane sing kancane sae nggih melu sae. Kancane mlebu swarga nggih melu mlebu swarga. Allahumma amin. Dan sedaya itu mendapat rahmat dari Allah Ta'ala dan semuanya juga didoakan oleh para malaikat. Jadi fadilah daripada majelis ilmu ngeten niki, ini seakan-akan kita ini sedang duduk di dalam taman surga. Di Rasulullah nanti dawuh, wa idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Qalu wa ma ya Rasulullah ya hilaqut dzikr. Pernah Rasulullah dawuh, yen kowe kabeh iku lagi liwat ana ing tamane swarga mongko padha mampira, padha lerena nang kono. Lajeng sahabat tanglet, taman swarga niku napa Kanjeng Nabi? Iya hilaqut dzikri, yaiku halakoh utawi linggih ngeten iki kalangan kepungan nek cara desa kepungan genduren ya. Tapi teng mriku dzikir dumateng Allah Taala. Dzikir niku macam-macam, enten dzikir sing wiridan donga la ilaha illallah, enten sing jenengan mirengaken ayat Al-Qur'an dipun waos, mirengaken tafsir diwaos, itu juga sama dengan dzikir. Di halakoh dzikir seperti ini kita sedang berada di taman surga. Nek nang donyane wis sering linggih nang taman swarga ya muga-muga nang akhirat nawa mlebu swarga. Allahumma amin. Niki tamane swarga teng donya salah satunya majelis ilmu ngeten niki. Salajengipun khairil maghdubi alaihim waladhdallin. Aila tajalla ya Allah min zumrati a'daika al-haidin anis siratil mustaqim. As-salikin khairal manhajil qarim. Minal yahud al-maghdub alaihim awin nasara abdolin alladzina adallu an syari'atika al-qudsiyah fastahaku al-ghadaba wal la'nata al-abadiyata. Allahumma amin. Khairul maghdubi alaihim waladhdallin, sakliyane orang yang dimurkai. Ini menggunakan isim maf'ul, orang yang dimurkai atas mereka, waladhdallin, dan bukan jalannya orang-orang yang satu pakai isim fa'il. Nanti artosipun, ya Allah janganlah engkau jadikan kami dari kelompok musuh-musuhmu yang menentang dari jalan yang lurus. Orang-orang yang melewati selain jalan yang lurus, yaitu siapa? Yang disebut maghdub, ikut yang Yahudi. Nah ini penting nih kalau aturaken. Artinya jangan tunggu khairul maghdubi alaihim waladhdallin, yaitu bukan jalannya orang Yahudi dan bukan jalannya orang Nasrani. Ini tafsirnya ini perlu aturaken. Keranten jenengan biasanya menerjemahkan hanya bukan jalan yang dimurkai dan bukan jalan yang sesat. Ternyata tafsirnya maghdub niku Yahudi, dhalin niku napa? Nasrani. Karena kedua orang tersebut itu tidak senang dengan Islam. Punas Al-Qur'an ini. Punas Al-Qur'an. Nah, pramila namaken jenengan ngaos tafsir ngene semakin yakin dengan Islam. Semakin yakin dengan Islam. Nek dalam bermuamalah ya biasa mawon karena kita hidup di Indonesia agamanya macam-macam ya biasa mawon. Tapi dalam akidah harus dikuatkan. Harus dikuatkan. Nanti napa al-maghdub niku yang Yahudi, orang Yahudi itu tidak ingin orang lain menjadi agamanya, tidak ingin. Tapi programnya apa? Menjauhkan orang Islam dari ajarannya. Lewat program internet, lewat program TV, lewat program napa kemawon. Nanti ciptaan orang Yahudi ini hebat-hebat. Apa teknologi ngene. Wong-wong Amerika ini sing keturunan Yahudi niku penemu teknologi. Nek teng Amerika niku wong sing paling sugih niku sing menemukan teknologi. Sing duwe napa? Bill Gates sing duwe napa niku? Microsoft. Sing duwe Facebook, sing duwe napa-napa wong niku karena keturunan Yahudi. Tapi nek teng Indonesia sing paling sugih sing duwe pabrik rokok. Aneh lho. Teng Indonesia ngene iki. Paling sugih kan Jarum niku Pak. Sapa? Hartono ya. Jadi BCA bareng niku. Niku daftar orang paling kaya itu punya pabrik rokok. Nanti Amerika yang punya teknologi. Nah ini yang akan memusuhi orang-orang Islam itu orang-orang Yahudi yang semacam ini. Jadi mereka berusaha menjauhkan orang Islam dari ajarannya.
Wong Islam nek ngaji ben wedi, kumpul-kumpul ben wedi. Nah, niku program Yahudi. Atas-atasnya. Nah, tetapi nek orang-orang Nasrani niku programe wong liya pengen ben dadi Nasrani. Pramila jenenge kristenisasi. Niku programe wong Nasrani. Dadi wong Jawa barang ben dadi Nasrani. Padahal Nabi Isa alaihissalam niku teng Al-Qur'an dipun sebutaken inni Abdullah ataniyal kitab wa rasulan ila bani Israel. Nabi Isa khusus diutus untuk bani Israel, bukan untuk yang lain. Nah, bagaimana Bani Ismail? Orang-orang Arab ini Bani Ismail. Bani Ismail mengikuti milah Ibrahim. Mengikuti milah Ibrahim karena agama Nabi Isa niku memang diutus hanya untuk kaum Bani Israel. Tapi seakan-akan saat niki wong Yahudi Nasrani malah seakan-akan bersatu. Tapi aslinya nggih sami bermusuhan. Nah, niki penting. Kita doa kepada Allah Ta'ala agar ditunjukkan jalannya orang Islam, jalannya para nabi, para syuhada, para sholihin, bukan jalannya orang-orang Yahudi dan bukan pula jalannya orang-orang Nasrani. Kenapa orang-orang Nasrani dikatakan sesat? Di sini dipun sebutaken nggih menika alladzina dhallu an syarikatika al-qudsiyah. Mereka orang-orang yang menyesatkan dari syariatmu yang suci zaman dahulu. Fastahaku al-ghadab, maka mereka berhak mendapatkan murka dan laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada zaman Nabi Muhammad SAW, pendeta-pendeta Nasrani yang masih mempunyai Injil asli pun jarang. Ini kalau cerita tentang masuk Islamnya Salman Al-Farisi ya. Salman Al-Farisi niku tiang Persia. Jadi kata-kata Faris niku Persia. Mboten Paris Perancis mboten. Nek Paris Perancis bahasa Arabnya nggih baris gitu. Baris. Nek Faris berarti Persia. Persia niku Iran. Rian Persia niku bahasane mboten Arab rian, bahasane bahasa Persia. Dadi yang Iran niku tasih menggunakan bahasa Persia. Nek Irak pun bahasa Arab Irak niku. Lah Salman niku tiang Persia niku bapake nyembah geni, Majusi. Pramila tinggalane tiang-tiang Majusi niku menara sing dhuwur-dhuwur niku dulu tempat api dulu. Dulu tempat api, Manaroh nggon geni to. Isim napa? Makan. Dari kata nar, Manaroh tempat api. Lah ketika daerah-daerah yang dulu Majusi itu masuk Islam, terus tempat apinya itu diganti cok gawe adan. Jadi ini menara ini. Menara bahasa Arab Indonesia dari kata bahasa Arab Manaroh itu. Ya, digunakan untuk adan karena adan disunahkan di tempat yang tinggi ya. Qaulul adan fi makanil murtafi. Kula maca bahasa fikih niku teng menara Masjid Agung Solo niku, enten menarane enten pesan Arab niku, kula pernah maos. Disunahkan di tempat yang tinggi. Lah Salman niku ditugasi bapake kon jaga geni, aja ngasih genine mati. Dituhane kon nggoni, ndak mati Tuhane. Nanti genine wong Majusi niku empan terus nih, ora oleh mati. Bar niku Salman kan bocah cerdas to, mikir-mikir mosok pangeran kok nunggoni kok ndak mati barang. Dheweke dolan, duwe kanca dolan anake pendeta Nasrani. Terus cek nang omahe, bapake cerita nek pangeran kuwi Allah ya. Pangeran kuwi ora ketok kaya pangeranmu. Akhirnya Salman yo mikir-mikir masuk akal ya, aku tak melu kanca iki wae. Senani bapakne malah lunga njuk melu pendeta Nasrani. Pendeta pertama niku ketika mau meninggal dawuh, nek aku mati kowe rasa kowe golek pendeta sing iki pendeta iki sik nyekeli Injil kaya Nabi Isa. Ya, akhirnya ikut pendeta kedua. Pendeta kedua nggih meh sedo melih pesen. Nek aku mati kowe serasah golek pendeta maneh. Zaman iki zaman Rasulullah niku. Wis jarang pendeta sing nyekeli kaya dene Injil yang diturunkan. Kowe golek wong jenenge Muhammad, umahe Madinah. Ciri-cirine ana khatamun nubuwahe punggunge. Terus nek diaturi zakat menolak mboten kersa, nek diaturi hadiah kersa. Pun akhirnya Salman karena tinggal di Persia terus carane tekan Madinah pripun niku
goleki wong dagang sing omahe Madinah. Kan dagang tekan Persia to. Terus melu karena Salman mboten saged bahasa Arab. Ring pedagang saking Madinah malah didol. Didol. Bahasa niku penting, ora iso bahasa dihapusi to. Didol. Akhirnya didol, tapi dia pernah menjadi budak wong Madinah. Kerja lah ning mriko. Akhirnya suatu kesempatan dia bisa ketemu Rasulullah. Terus kepanggil Rasulullah, langsung Salman itu lesane diludahi, didoni dateng Kanjeng Nabi. Cuh ngaten. Spontan Salman saged basa Arab. Ini mukjizat Rasulullah. Idune niku napa? Berkah. Bahkan pernah Rasulullah ini ngidoni sumur asin dadi tawa sampai sekarang di Madinah itu ada. Terus Salman spontan bisa bahasa Arab cerita datang Kanjeng Nabi. Ternyata dia ditipu oleh pedagang Arab itu, malah diadai budak. Salman akhirnya ngetes apa betul perkataan guruku sing pendeta Nasrani biyen. Kanjeng Nabi niki kula beto zakat kangge jenengan. Ora nek aku nek zakat ora nampa. Kanjeng Nabi niki hadiah kangge panjenengan. Kanjeng Nabi nampa. Napa ya terus ketika Rasulullah pas ngeduk napa ngeten niku bajuke tersingkap yuk Salman melihat khotam nubuwah. Artinya dia semakin yakin terus bersyahadat kepada Kanjeng Nabi, asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Pun bersyahadat Salman ketika pas perang Khandaq niku dijalui usul Kanjeng Nabi ketika Madinah dikepung oleh orang-orang kafir niku Kanjeng Nabi tanglet. Salman nek nggonmu nek pamane perang ini dikupung carane piye? Damel parit Kanjeng Nabi. Akhirnya Rasulullah membuat parit. Jadi jenengan sing sampun haji umroh biasanya cok dijaki teng napa? Khandaq niku nggih. Enten parit zaman Rasulullah dulu Madinah dikepung dengan parit itu asal atas ide Salman Al-Farisi. Nah, ini menunjukkan bahwa napa meneh akhir zaman ini pun Injilnya sudah tidak seperti dahulu lagi. Karena di dalam Taurat Injil dahulu itu sifat Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam semuanya tergambar jelas. Ciri-ciri Nabi sudah ada dalam Taurat Injil itu. Nabi nanti akan hijrah, Nabi nanti sholatnya menghadap dua kiblat itu sedaya pun enten. Di dalam tafsir juz kalih mangke saya kulo sufaha nanti ada keterangan itu. Nanti wonten ing tafsir napa Al-Baqarah niku banyak sekali menyebutkan tentang kesalahan-kesalahan yang dikerjakan oleh orang Yahudi dan Nasrani di dalam mengubah kitab-kitab mereka. Terlebih-lebih mangke wonten ing surat Ali Imran ini tentang Ibu Maryam, tentang Nabi Isa. Niku mungkin dengan belajar tafsir ini kita semakin yakin bahwa agama yang hak adalah Islam. Agama yang hak adalah Islam. Inna dina indallahil Islam. Niki akhir daripada tafsir surat nama surat Al-Fatihah. Al-Fawaid al-ula al-farqu baina Allah wal ilah. Al-awwalu ismun alamun lidzati al-muqaddasati dzatal bari jalla wa ala wa ma'nahu al-ma'bud bihaqqin wa tsani ma'nahu al-ma'bud bihaqqin aw batilin. Fa huwa ismun yutlaqu 'ala Allah ta'ala wa 'ala ghairihi. Niki enten faedah yaitu perbedaan antara Allah dengan ilah. Ilah niku napa? Tuhan loh. Ya ilahi enten. Ya ilahi nek teng tarekah ya ilahi anta maksudi waridoka matlubi enten. Kula gadah kanca niku bapake kan maksud tarekah putrane ndelok lanang-lanang loro dijenengi sing barep jenenge maksudi adike jenenge matlubi. Lah matlubi sing kanca kula SMA. Matlubi karo maksudi karo matlubi. Adeng mereka kata-kata Allah dan al-ilah niku ada bedanya. Allah itu apa? Allah tadi sudah disebutkan isim alam atau nama alami bagi zat yang disucikan yang menjadi pencipta maha tinggi maha agung. Maknanya adalah al-ma'bud bihaq yang disembah kelawan hak, disembah dengan benar. Adapun yang kedua maknanya adalah al-ma'bud bihaqqin au batilin yang disembah dengan hak ataupun dengan batil. Karena kalau disandarkan dengan dengan benda lain jadinya
disembah dengan batil. Kados dene ilah napa? Ilah Lata, ilah Uzza, ilah Manat niku jeneng-jeneng berhalane napa? Jeneng-jeneng berhalane tiang-tiang kafir Quraisy. Mane wong Nasrani teng Mesir mereka. Teng Mesir ngenten tiang Nasrani. Ilah Yesus, nggih Tuhan Yesus. Pakai kata ilah. Pramila sesembahan orang-orang kafir dikatakan jamaknya menjadi alihah niku. Pramila kulo sami niki sing urip teng Jawa adoh saka napa Arab. Basa Arab nggih saged namung sing damel salat niku sing basa-basane mboten saged, kadang maca Arab nggih mboten saged kok saged Islam niku perlu disyukuri. Awak dhewe kan kadang maca basa Arab tidak semua orang Islam bisa toh maca Quran kan tidak semuanya. Tapi kita diberikan hidayah Islam itu sangat harus kita syukuri. Karena apa teng Arab mereka bisa membaca Quran, bahasanya juga Arab. Tapi mboten Islam, mboten. Ayanten. Teng Mesir kathah Kristen yang Nasrani kathah. Kanca-kanca kula sing kuliah teng mriku niku nek cecah santri anyaran niku kadang ora ngerti ana kaya maca Quran kae lagune. Padahal niku saka gereja padahal. Nah, karena gereja teng mriku nggih basa Arab karena memang wong Arab kan bahasane nggih Arab. Harus teng Lebanon barang nggih bahasane Arab. Tapi karena enggak dapat hidayah nggih mboten Islam. Pramila awak dhewe ado-ado saka Arab kok iso Islam itu perlu disyukuri. Perlu dijaga keislaman kita. Carane jaga pripun nggih? Carane ngaji ngeten iki. Jadi kita ngaji hadir di majelis ilmu itu dalam rangka menjaga keislaman kita. Menawi mboten dijaga, mangke imane tipis, terus dipengaruhi tiang-tiang non muslim, katut malah jadi murtad waliyadzubillah. Nek murtad, nah niku murtad niku nek kepepete kok njuk oleh hidayah mlebu Islam melih niku abot. Keranten kewajiban yang ditinggal ketika murtad harus diqadha. Beda mamane enten tiyang awet alit niku ora Islam, njuk tiba-tiba mlebu Islam. Lah niku seperti bayi lahir. Tapi nek pernah Islam, njuk murtad, njuk mlebu Islam melih, kewajiban ketika dia murtad itu harus disarutangi. Mamane murtad setahun. Wah, njuk mlebu Islam meneh. Tobat ngoten to. Lah kewajiban salat selama setahun itu kudu disarutan. Karena dia pernah terkena syariat. Sarutan nanti ben ora kabotan yo salat maghrib ping 2, isya ping 2, subuh ping 2. Niku juga berlaku bagi tiang-tiang mungkin sing niku nek ngati-ati lah. Pamane zaman mau ora tau salat niku bahasan bisa tua kelingan salat. Nah niku hal-hal yang ditinggal ya saya niku dipun apa? Dipun qodoni carane. Sijine adaan yang satunya qodaan. Nah, terus kewajiban poso nggih kita disarutangi. Nah niku abote wong murtad di balik Islam ngeten niku. Untuk menjaga, untuk hati-hati. Terus atsaniyatu waradat asihatu bilafzi al-jam'i na'budu wa nasta'inu wa lam yakul iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu bisihatil mufrad wa dzalika lil i'tiraf bi kusuril abdi 'anil wuquf fi babi malikil muluki fakanahu yakul ana ya rabbal abdi al-hakir ad-dalil la yaliku bi an akifa hadzal mauqif fi munajatika bi mufradi bal andumu ila sulukil mu'min al muwahhidin fataqabbala du'ai fi zumratihim wa nahnu jami'an na'buduka wa nasta'inu bika. Teng mriki kata-kata na'budu nasta'inu menggunakan lafal jamak. Na'budu kami menyembah. Kami niku bicara bersama orang lain. Tidak mengatakan iyyaka a'budu, padahal wau kan hanya kepada engkau aku menyembah. Tapi kenapa kok hanya kepada engkau kami menyembah, tidak aku? Kenapa menggunakan bentuk jamak padahal iyakanya itu hanya kepada engkau seakan-akan satu orang. Lah niku maksudnya nggih menika iktiraf, pengakuan dengan bahwa hamba itu kawula niku adalah lemah. Apabila kita berdiri di depan pintunya Allah yang maha merajai, niku seakan-akan kita itu mengatakan kula niki duh pangeran, kula niki tiyang ingkang ino,
al-hakir ad-dalil. Mboten patut kagem kula menawi kula niki ngadeg teng mriki kiyambak, kula kathah dosane. Pramila kula niki wedi nek kiyambakan teng ngadeg jenengan, kula sareng-sareng kalih napa sanese. Makanya niki menggunakan kata-kata jamak itu untuk merendahkan diri kepada Allah Ta'ala. Iyyaka na'budu, pakai kata-kata kami, bukan saya. Nah, saya kula niki sareng-sareng kalih tiyang mukmin sanese berada di depan engkau dan kami semuanya ini menyembah kepada engkau. Maka di sini menggunakan kata-kata na'budu. Asalis nasaba an-nikmatu ilallah azza wajal an'amta alaihim walam yangsub ilaihi al-idlal wal ghadab falam yakul ghadabta alaihim awil ladina adlaltum wa dzalika li ta'limi ibad al-adab ma'allah ta'ala fasyarru la yungsabu ilallah ta'ala adaban wa in kana minhu takdiran al-khairu kulluhu biyadika wasyarru la yungsabu ilaika. Kemudian yang mriki enten kata-kata an'amta alaihim, engkau beri nikmat atas mereka. Kenikmatan-kenikmatan nek sing bangsane sae-sae niku selalu disandarkan kepada Allah. An'amta, engkau telah beri nikmat. Tetapi kalau Allah Ta'ala murka tidak dikatakan ghadabta alaihim, tapi al-maghdubi itu. Jadi kalau mau kan bukan engkau murkai atas mereka, tetapi al-maghdubi yang dimurkai. Jadi pakai isim maf'ul. Orang pakai fi'il madhi, nek ghadabta kan fi'il madhi nih. Lah niki bahwa ini ajaran kepada kita supaya beradab kepada Allah Ta'ala. Ini datang Gusti Allah ini kedah sopan. Kedah sopan. Semua yang baik-baik harus disandarkan kepada Allah. Kalau yang jelek-jelek walaupun semuanya dari Allah tapi tidak disandarkan kepada Allah. Pramila teng Fatihah Allah Ta'ala enggak mengatakan ghadabta alaihim tapi napa al-maghdubi alaihim. Tapi nek sing sae-sae kenikmatan an'amta alaihim. Lah niki adab. Allah Ta'ala ngajari datang kita. Kados tentang adab melih Allah Ta'ala ngajari tentang debat. Debat niku kudu mboten napa isih ngomong ditimbali mboten. Pas Firaun kalih Nabi Musa kalih tukang sihir Firaun niku kan ketika mau adep-adepan niku wis saiki sing nguntali sihir kowe sik apa aku sik. Ya wis kowe dhisik wae. Tukang sihir Firaun riyen. Dadi mboten terus padha-padha panase napa? Nek teng mriki kan mboten nek teng TV-TV niku debat dereng rampung reng ngomong timbali. Lah niku ilmu debat ada di dalam tentang Allah Ta'ala, cerita tentang tukang sihir Firaun kali Nabi Musa alaihissalam. Pun tekan semanten sampun jam itu. Mungkin ngaji kelawan sami wonten ing jam menika dipun paringi istiqomah, dipun paringi ilmu ingkang manfaat, ingkang hadir menika dipun paringi rezeki ingkang kathah, ingkang halal ingkang barokah. Mungkin dipun paringi kesehatan zahir batin, mungkin dipun paringi putra wae ingkang saleh lan salehah, lan mungkin kelawan sami dipun akhiri kanthi pencak husnul khotimah. Wallahu ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu ala nabi. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul asy-syafi'il abdahi wa Muhammad Arabi maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali mubtahami wa kulluhum min rasulillahi multamisun arfan minal bahri aw rasfan minad diyami ya rabbi bil mustafa balli maqasidana wafir lana ma madha ya wasi'al karami
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madah ya wasi'al karam